Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n 14 mayu 2019, anda ad nuɣal s kra isallen kan akka s lɛejlan. Mazal-aɣ waḥed nneṣ ssaɛa, mbeɛd ilaq ad nheggi iman-nneɣ, yewweḍ-d lfaḍur, yewweḍ-d imensi, yewweḍ-d, ifuk wass n Remḍan, ncallah s lxir d lehna fell-aneɣ, fell-awen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi kra isallen ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni anda nniḍen ticki iqwa kra akkagi ad t-id-nawi. Ihi, nniɣ-as bɣiɣ ad vérifier qbel le son, ma yella le son ileḥḥu akken iwata neɣ xaṭi. Waqila ileḥḥu akken iwata. Ihi, d acu ad nebdu ass-akini, imi ad nebdu s lexbar-agi yesseḥzanen i d-yeffɣen sɣur terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, i d-yennan akkenni belli yella yiwen usekurist umi qqaren Msitsa Ali Marina, 25 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, deg yiwen ubaxix n ubrid, dans un accident de circulation, iḍelli n wass n letnayen. Ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK tɛezza tawacult-is, netta d tama n taddart n Zeggen, di Ilula Umalu, di ddayra n Buzgan, akken neẓra. Ihi, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK tɛezza tawacult-is, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ɛla ḥsab akka i tt-id-tewwi la JSK, daymen yettekki-d parmi les secouristes i d-iḥeddren di terbaɛt, imi ara tili temlilit dagini n la JSK. I tikkelt nniḍen, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, ncallah. Ayen yernan, icudden dima ɣer la JSK, d timlilit i d-itteddun, timlilit gar-as akked l'USMA, d yiwet n temlilit anda tesɛa aṭas n yeḥricen, gar-asen aḥric n wanda imferǧen amek ara kecmen, akken t-id-tenna la JSK, akeččum ɣer unnar umenzu n Nuvember ad yili gratuit, baṭel, mačči d lbaṭel. Ihi, wi bɣan ad yerzu, ad d-iḥḍer timlilit-akini, la JSK ad tefteḥ tiwwura n le stade, baṭel, ur ttxelliṣen ara, akken teẓram d akken stade n JSK llan ttxelliṣen, timliliyin i d-yellan uqbel, ttxelliṣen 500 idinaren neɣ 50000. Taggara, timliliyin-agi, tin iɛeddan, tagi d tid i d-iteddun, ɛla ḥsab akken yewɛed Crif Mellal, ad ilint baṭel i yimferǧen n la JSK. D acu kan, aṭas n wid i d-yewten ɣef waya, deg wayen yeɛnan imferǧen n l'USMA. Nnan-ak amek imferǧen n l'USMA, ur ilaq ara ad kecmen baṭel, ilaq ad xellṣen. Xas akkenni, nnan-ak sur le plan sportif, llan wid i d-yewwin awal akkagi, nnan-ak sur le plan sportif, ad ten-id-nesteqbel, ad ḥeḍren le match, ayen, mi ur sen-nettak ara cadeau, ur ttxelliṣen ara akeččum-nsen bac ad walin le match, nnan-ak ayakini, llan wid i d-yennan ayakini c'est une faiblesse, en quelque sorte, ur ilaq ara la JSK ad sen-tefk cadeau akkagi, ladɣa imi ara d-smektin amek Franck Dumas qrib i d-yewwi ar uqerruy-is une barre de fer, ma tecfam-as, deg yiwet la vidéo i d-yeffɣen, mbeɛd yewwi-tt-id dans la conférence de presse, qrib i d-ṭṭerḍeq ɣef uqerruy-is. Wikini, ɛla kulli ḥal, amek i qqaren, ils sont rancuniers, neɣ tzemreḍ ad as-tiniḍ diɣen, imahat d lḥeqq-nsen, ur neẓri ara. Lmuhim, nekkni newwi-tt-id, nnan-d aṭas i d-yewten deg wayakini, nnan-ak ilaq les supporters n l'USMA, ilaq ad xellṣen les tickets-nsen. D acu? Ad ferrǧen, ulac wa ad ten-iqerben, ulac wa ad ten-iɛebburen. D acu kan, akadu, ulac akadu. Llan wiyaḍ nnan-ak akadu ilaq ara sen-nefk i l'USMA, d tacekkart n les buts, ilaq ad tawi yid-s imi ara tuɣal ɣer Lezzayer tamaneɣt, imi ara tuɣal ɣer Bunuɣi. Ihi, d wakini i d lexbarat i icudden ɣer la JSK. Tzemrem balak ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, nesɛa akka arma d 7:30, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef waya, ma tebɣam ad d-tekkim. Di tsertit, daki, di temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim, dakini, ass-akini, tella-d yiwet n tikli n les avocats n lwilaya yettabaɛen le barreau n Tizi Wezzu. Llan aṭas n wid i d-iḥeḍren, nesɛedda-yawen-id yiwet la vidéo anda qqaren-d ilaq, il faut que le système dégage, lḥan-d akkit, lḥan-d talemmast n ubrid, ruḥen armi d le rond-point wis sin, sin ad wren-d, qqlen d akessar armi d la cour. Donc, d yiwet tikli i d-yellan ass-agi. Meɛna les étudiants ur mobilisent ara aṭas, wid i d-yekkan i tikli-nsen, iban akkenni belli les étudiants llan wid yesteɣblen diɣenni ɣef les examens-nsen. Voilà, donc c'est un échec cwiya, tikli n les étudiants ɛla ḥsab akken t-id-wwin sya u sya. Nekki ur d-ḥdireɣ ara tikli-nsen, mais ɛla ḥsab wid i d-yewwin awal ɣef waya, nnan-ak ma aṭas, ma aṭas, 200 n les étudiants i d-yekkan i tikli-agi-nni, lweqt i deg l'université n Tizi Wezzu tesɛa kter n 60000 iselmaden, dɣa inelmaden, donc c'est un échec, bla ccek, imi d-yebḍa beṭṭu, les violences i d-yeḍran, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen diɣenni i yetteddun ɣer wayen iwumi qqaren lḥirak. Ihi, voilà, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad d-smektiɣ kan belli iselwayen n tɣiwanin nnejmaɛen ass n 9 mayyu-yakini, anda gezmen-tt belli ad ruḥen ad ḥeḍren i Lezzayer ass n lǧemɛa 17 mayyu di Lezzayer, ḥeḍren tikli dinna di Lezzayer, ad ilin ɣer tama akk d yimdanen ara d-yerzun ar dinna ad xedmen i tikkelt tis 13 tikli u diɣenni tamesbanit di la Grande Poste, Place Audin, d imekwan nniḍen. Donc, iselwayen n tɣiwanin gren-d tiɣri i iselwayen n tɣiwanin n Lezzayer merra akken ad d-ḥeḍren akked les élus merra, bac ad d-kkin di tikli-agi. Ihi, d wakini i d isallen i wen-id-xeyyreɣ ass-akini ad wen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, ur d-prépariɣ ara bien l'émission, même les images nwiɣ ad tent-id-sɛeddiɣ taggara, ḍran-aɣ kra les problèmes dagini. Donc, ma tebɣam ad d-nuɣal, mazal azekka ad d-nuɣal s ttfaṣil ɣef temlilit n la JSK d l'USMA akked wayen i d-iḍerrun akkit dagini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef wayen akken i d-newwi merra. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-agi-nni ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-agi-nni 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ quelques petites annonces sya u sya i d-newwi ass-agi-nni. La, comme l'annonce-agi-nni, yella yiwen, ma teḥwaǧem un dépannage et l'installation ay yeɛnan l'électricité bâtiment, yella yiwen, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ le numéro-ines, malheureusement, ass-agi-nni ur nesɛi ara réglage bac ad d-sɛeddiɣ numéro-ines. Tzemrem ad tnutim uṭṭun-agi-nni neɣ numéro-agi-nni, 05 58 00 33 93. Dagi di Tizi Uzzu, ma tebɣam ad t-instalim neɣ ad t-dépannim, ayen yeɛnan l'électricité, donc tesɛam l'uṭṭun-agi-nni, 05 58 00 33 93, siwlet-as, ad temsefhamem yid-s, ad ken-id-dépanni ma tesɛam un problème d'électricité. Wakini, donc, l'une des annonces i d-nejmeɛ ass-agi-nni, ma tebɣam ad tuqem. Yewweḍ-aɣ-id lexbar diɣenni yesseḥzanen ass-agi-nni, twacult Ijri i d-yennan yewweḍ leɛfu Rebbi baba-tsen, Muḥemmed, iwumi qqaren Si Muḥend Buzgan, leɛmer-is 72 iseggasen. Ad yettwanḍel azekka di taddart-is, At Sidi Ɛmer di Buzgan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun. Voilà, donc, c'est les informations, umbeɛd ad d-nuɣal, ad wen-id-awiɣ ɣef téléphérique temdint n Tizi Uzzu, anda newwi-d kra n ttṣawar, anda les petites cabines-nni i ara tetteddum ar zdat, ma ur tettagadem ara, nekk ttagadeɣ cwiya. Ṭṭeyyara d winnat, ẓriɣ ara kunwi. Donc, azekka ma yebɣa Rebbi, ad wen-id-nheggi une très bonne émission variée, yeččuren akkit d les informations de toutes sortes, iliwet-d yid-neɣ azekka dagini, srid seg Tizi Uzzu, ad tebdu tedwilt, ad tebdu, imahat ma yebɣa Rebbi, ɣef 6 n tmeddit, ad tfak ɣef 7:30, anda tzemrem ad d-tekkim, u ad d-nawi diɣen kra n les reportages sya u sya, wid ara d-nesteqsi, d wayen ara d-nwali sya u sya. Ihi, d wakini, ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa akk d ṣṣura-agi n temdint n Tizi Uzzu, qrib ad d tameddit, tettwalim iṭij yettenqas deg iberdan, ttɣummunt lbaṭimat, anda akka ciṭuḥ ad, akka waḥed nnefṣ n ssaɛa, ad yaddan ccix, ma yebɣa Rebbi, wid yuẓamen ad feḍren ṣaḥa tɛebbuḍt-nsen. Ad nsel ihi i lmusiqa, ad nuɣal ar lmusiqa-agi ḥlawen i d-nxeyyer di YouTube. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Mazal ɣellint-d les critiques ɣef ukeččum-agi n baṭel i les supporters n l'USMA. Meɛna d acu i ttwalin les supporters n l'USMA i tama-nsen? Yiwen qqaren-as Mehdi Gadiri, Mehdi Gadiri, ha-t-ah d acu i ɣ-d-yekteb, i ɣ-d-iceyyeɛ. Yenna-d: رانا جايين نفطروا معاكم, ad nruḥ ad nefḍer yid-wen, ونربحوكم في ستادكم, wa ken-nerbeḥ di stade-nwen. والدخلة باطل, wa nekcem baṭel ar stade. درتوها باش يجيبوا الغاشي يدير la pression, txedmem-tt bac ad qwen lɣaci ad xedmen la pression. C'est tout, نعرفوكم. Meɛna s am ticki-nni i ɣ-d-yenna, awer wen-ibarek Rebbi, ma nekcem baṭel, ruḥ tura. Wakini yekfi-tt-id Mehdi Gadiri. Voilà. Anwa ara d-issawalen? Anwa ara d-issawalen? Ad s-id-nsel. Allô? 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 Azul, ala ɛeslama. Aql-aɣ i keččini, ça va? Murad waqila. Amek ara ttuɣ ṣṣut-ik a Murad? Twalaḍ d acu i txedmeḍ a Murad? Tenniḍ-d xdem-d un appel aux dons, xedmeɣ-t-id deg wasmi rewlen akkit. C'est n'importe quoi. C'est n'importe quoi. Twalaḍ? On va, ok, on a, enfin, un petit téléphone, Maɛlic, maɛlic, d aqeṣṣer kan, s uqeṣṣer i t-id-nenna, maɛlic. D lḥeqq-ik, d lḥeqq-ik, nettmenni ncallah, voilà, nessaram. Y a pas de problème. Nekkini wagi d yeqqim kan, yeqqim d ṛṛay-iw, c'est mon opinion personnelle. Oui, oui. Ncallah, voilà, txedmeḍ une petite télévision, une chaîne de télévision, juste simplement ɣef la Kabylie, ɣef la JSK, même yekkes lxiq win yellan d aɣrib, quoi. Oui, absolument, oui. Nous, on veut partager, on veut discuter, on veut, nekkini, j'aurais voulu, yeɛni, pour faire plus que ça. Mais pour faire plus que ça, ça demande, il y a un coût. Il y a un coût, bac ad truḥeḍ, ilaq ad d-taɣeḍ des équipements, ilaq ad tengajiḍ wiyaḍ yid-k bac ad txedmem un travail plus important. Donc, voilà. Mais ma ulac lemɛawna, ad teqqimeḍ kan i ciṭuḥ. Ar dagi neɣ yellan dakini, ar dagi neɣ yellan dakini, ma ad iɛeddi ɣer la poste, wakin yefk 10 euros, wakin yefk 20 euros, ɛla ḥsab tezmert-is. Wakin yeqqar 50 euros, la ixeddem ar iman-is, tu sais quoi ça. Wala, d acu akka d-iniɣ. Nekki, les dernières années, kini, il y avait une dame, elle m'a aidé, yeɛni, franchement, tefka-yi-d par deux fois des dons assez conséquents, akka, yeɛni, acceptable, c'est pas, d'ailleurs, tenna-d, c'est pas pour t'enrichir, c'est pas pour m'appauvrir, nekkini, tenna-d, ur ttwaliɣ lxedma-agi teɛǧeb-iyi, donc je l'aide, tɛawen-d akka. Voilà. Après, voilà, c'est quoi, c'est quoi la, 7 à 8 euros, 10 euros, la poste, teksun lxir, teksun, surtout ayen akka yeḍran tineggura-agi di tmurt. Oui. Ila Berbère Télévision-agi, aql-aɣ tura ɣur-s, quand même, ad teẓẓmem timẓelt ar tiṭ. Oui. Wala tiqejjirin-agi nniḍen, d aseglef kan akk, ay gma lukan d akin acu nesliɣ ass-agi. Oui. Akka, ini-as, maɛlic. Ini-as kerheɣ-k, meɛna ḥemmleɣ awal ad t-yewten. Oui, oui, absolument, bien sûr, bien sûr. Akka qqaren lemtul-nneɣ. Aql-ik ad tuɣal. Ad awen akk teṭṭibuct, ad ak-d-iniɣ aql-i ar idis-inek. Oui, oui. Win tt-ifehmen, ifhem-itt, win tt-yeddmen, yeddem-itt, win tt-yeqqar, teqqar. Eh ben, maɛlic. À part ça, yak ça va akkit? Ça va, ma, ça va, Remḍan n Fransa, il a aucun sens, il a aucun goût. Wallah. Ulac mačči lḥebb deg ubrid. Ur sɛan ara imekwan, ur sɛan ara imekwan, imekwan akka ad d-temlilem, ad tqeṣṣrem, neɣ il n'y a pas. Non, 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 ulac, ulac a gma. C'est malheureux, hein. C'est mačči les grandes villes, am Paris, am Marseille, am Lyon, am Lille, am Strasbourg, am Bordeaux, mais dagi ulac, les petites villes, ulac a Marseille. Ad teffɣeḍ ad teqqimeḍ ɣer l'internet deg uxxam. Oui, oui, wa xlaṣ. Et d'ailleurs, c'est pour ça i d-nniɣ l'émission akini, nniɣ, à un certain moment, ɛawdeɣ, nniɣ-as nsemma-yas micro ouvert, iswi JSK, nniɣ-as ad nsemmi tajmaɛt n JSK. Tajmaɛt ad d-nemlil ad nqeṣṣer. Voilà. Bah oui, bah oui, chaque fois, nekkni dagi ur tteffɣeɣ ara, la télévision, on l'a fait quasiment, bon, c'est vrai, Chiffre d'affaires ɣur-sen akk les chaînes-nsen, jusqu'à quasiment 10 euros par mois. Beɛd kfiɣ kan, si d-rren 20 euros d abonné, si d-rren 50 euros d abonné, ma c'est ça, Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Voilà, d tagi nesɛa dakini, d tagi nesɛa, tameslayt-nneɣ, tessawal-aɣ-d amaynut. La nxeddem surtout tineggura, nekki ɣas, a Murad. Ouais, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ces derniers temps, ils sont vraiment, xeddmen, ils ont engagé des équipes, et cetera. Nekk, personnellement, xedmeɣ yid-sen déjà, ur ẓriɣ ara ma twalaḍ-iyi possible BRTV. Ɛeddaɣ-d, xedmeɣ presque 2 années. Xedmeɣ waḥed pendant 2 années, mbeɛd qqleɣ ɛyiɣ, ur zmireɣ ara. Je peux pas, il faut, il y a des tas de choses. Wallah, ma ẓriɣ, umbeɛd ur tabaɛeɣ ara, ttwaliɣ akka, ttwaliɣ, bon, il y a beaucoup, ils ont engagé de nouveaux, xeddmen kul yiwen domaine-ines, ils sont en train de varier. Wallah, ara xeddmen. Ils sont un peu partout. Oui, xeddmen, xeddmen. Ils travaillent beaucoup. C'est-à-dire, le complément, c'est le complément. Anda ruḥen, ils sont bien accueillis. Ah oui, oui, absolument. Absolument. Ah, ils sont bien accueillis. Ur teqqareɣ ara tiliẓri, je vais pas faire de publicité, neɣ ad txebceɣ, neɣ syin s truḥ. Il faut couvrir kan txeddem la télévision. Ur ɣad neččin tiɣrit. Oui, oui. Voilà. C'est une fierté pour nous. Ur teqqareɣ ara, c'est-à-dire, non, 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 du premier jour, je n'ai pas esprit tribaliste. Oui, c'est bien, d lɛali. D lɛali, c'est bien. Oui, nekk, je suis comme ça. Voilà. Voilà, je suis comme ça, a Murad. Je n'aime pas le tribalisme. Asmi lliɣ di tmurt, teffɣeɣ tamurt n Leqbayel d amecṭuḥ. Ur ǧǧiɣ tamurt. Anda truḥeḍ, yella lḥebb, yella ukerfa. Eh, oui. Lameɛna, gma ɛzizen, voilà, nekkni d Leqbayel, tout court. Ẓriɣ, a Murad, nekki ɣriɣ, bon, sciences politiques, donc, un des modules i neɣra, yesseɣra-t yiwen, Ayt Ɛmer, waqila ttuɣ-t, t-id-yedker Rebbi s lxir. Il a inventé tout un concept, isemma-yas la tribocratie. La tribocratie. Yenna-yak, c'est le pouvoir de la tribu. Le pouvoir de la tribu. Yenna-yak, dès que yiwen ad yeṭṭef une institution, neɣ kac ḥaǧa akkagi, ad d-yawi akk ddecra-ines, ad d-yawi, yenna-yak, parce que les gens pensaient tribocratie, ur ttfekkiren ara efficacité, développement, et cetera. Kul yiwen yekkat kan. Wallah ma nesɛa-t. Ur t-nesɛi ara, ur t-nesɛi ara. Nekkni nḥemmel axeddam, nḥemmel quelqu'un de correct, de juste. Oui. Wallah, tineggura-ya kan yella, a Murad. A Murad yella. Wallah yella, awa, tura. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Awa, dayen, ur ẓriɣ ara. Iṭɛaɣ, am ujeǧǧiḍ, iṭɛaɣ, dayen. Wallah, tura, yiwen kul yiwen yettxezzir ben ɛemmi-s. Hadi hiya. Voilà. Ad t-isellek Rebbi ɛla xir dagi. Inchallah. Eh ben, merci mi d-tsawleḍ a Murad. Voilà, kini saɛa lfeṭṭa kama Saɛid, Remḍan Saɛid, inchallah. Yakk inselmen di ddunit, seg umaḍal, anida llan. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Ur selleɣ ara mliḥ. Tiswiɛin ur selleɣ ara mliḥ a Murad, ah. Iwa kan tesliḍ-iyi-d, ula d anda kan zedɣen, ana kan anda kan zedɣen, des fois kecmen iɣebbalen, des fois ttruḥun. Non, je suis un peu dur d'oreille, hein. J'ai un petit problème, c'est tout. Alors, tiswiɛin a Murad, tiswiɛin yiwen ad yi-d-yini, voilà, voilà, dɣa sini, oui, oui. Alors qu'il fallait que je dise non. Alors, ma susmeɣ qqareɣ kan, oui, oui, d'accord, d'accord, ça veut dire ur fhimeɣ ara walu. Je suis désolé. Voilà, wakin ad ɛiwdeɣ ad t-id-sɛeddiɣ, imi ara tuɣal vidéo ad t-fehmeɣ mliḥ. Inchallah, a Sidi Rebbi, Ṣaḥa, ṣaḥa lfaḍur-ik a Murad. Aya, beslama. Ṣaḥa tufat, aya, beslama. Merci a Murad, mi d-isawlen Fransa. Yid-neɣ, dɣa tewweḍ ar 7:30, dɣa ad tt-nekfem kan dakini. Attan 7:30, donc, Ad wen-iniɣ ṣaḥḥa lfeṭur-nwen. Ad nemlil azekka, azekka ad d-nɛeddi l'émission 6 d asawen, 6 d asawen, 6:30 d asawen, ad nexdem en direct, ma tebɣam ad nehder ɣef l'USMA, ad nehder ɣef wayen akk i ɣ-iceɣben dagini, u wen-id-awiɣ maximum de choses, des petites annonces, ayen akk. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥa lfeṭur-nwen, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini n YouTube, akked ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-agi-nni ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-agi-nni 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen.